Ekj räd noch mol met Menschen, waut eefach jleewen, daut dee han nuscht nich, waut dee kjennen aunbeeden en de Welt. Dee feelen sikj soo aus daut doch nuscht met an. Von kjlien aun han see jehieet, daut dee woaren niemols waut fa sikj moaken. Un dee han daut aunjefongen to jleewen. Dee jleewen werkjlich, daut wan an von junk aun es jesajcht worden, daut dee doonen nuscht, dan docht daut eefach nuscht met an. Oba de Werkjlichkjeit es, daut dit es nich soo. De Bibel sajcht eefach en 1. Petrus Kapitel 4, Varsch 10, daut Gott haft ons aule Gowen jejäft. Daut sajcht doa, daut de Gowen, waut een jieda jekjräajen haft, saul dee brucken, dän Näakjsten to deenen. Aulsoo, daut sajcht een jieda eena, soo du best eena von dee, waut eene Gow jekjräajen haft von Gott. Un dise Gow hast du jekjräajen, nich om die selfst to beschäftigen, oba de Gow hast du jekjräajen, om dän Näakjsten to deenen. En aundre Wieed jesajcht, wan du diene Gowen brucken deist, dan saul de sest wäa, saul daut Läwen vebätat woaren, doaderch daut du diene Gowen aunwenden deist. Un dan jeit et wieda en dän näakjsten Varsch nenn, dan sajcht et en de latste Poat von Varsch 11, sajcht et, wie sellen daut soo doonen, daut Gott derch aulem eefach veharlicht woat. En aundre Wieed jesajcht, Gott haft diene Gow jejäft, haft miene Gow jejäft. Un dee Gowen, dee sell wie eefach brucken, daut wie dee ons unjarenaunda soo deenen, daut de Näakjste woat Jenoten han doavon, daut de Näakjste woat oppjebut woaren doavon. Un derch daut saul Gott bekaunt woaren to aundre Menschen. Soo, ekj well die vondoag Moot toospräakjen. Un doont, aus du die soo feelst, es daut doch nuscht met die. Wan du noch emma jehieet hast, du woascht niemols waut von die moaken. Vondoag well ekj die sajen, daut de Bibel sajcht eefach aundasch. De Bibel sajcht, du hast eene Gow. Un du saust dee brucken, dee saust dee aunwenden, daut aundre Menschen woaren Jesus Christus kjanen lieren derch die. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.